Pathian lungsiatna chang in, tu zan hun ah Pathian thu ah chanvo lopi tak mai chang thei ah ka um ziakin ka kipâk a. Tu zan hun ah hin Pathian thu sau lo a la ngaitua khawm dingin ti in ka hung kingaitua a. Tu zan hun ah Pathian thu i la ngaitua khawm ding ua doi um ka sak chu, Pathian thutepna mihingte ti hi, thutiamtu leh a thutepnate kikâl hi Pathian thu a la ngaitua khawm dingin ka hung doi pial chu ahi. Pathian thu mun ni a la sim hitin u. Genesis, Siamtilbu bung 12, châng 1 ah kipat ah hin châng 3 chan a la sim hitin u. Chuleh Genesis bung 27, châng 2, châng 5 chan sim hitiu. Chun Lalpa chun Abraham kiang in, La pa khaw lam pat leh la chanaute lak ah pat leh la pa in ah kipat pawt inla, gam ka etsakna ding lam ah chun chia in. Chutichun, nam lopi tak in hun siam ding ka hi; hun maljawl ing ka tin, la min hi lian ing ka tin; chun, nang chu maljawlna hi'nla, chun kuale nang hun maljawl tapo maljawl ing ka tin, hânsia hun law tapo chu hânsia law ing ka; nangma ah namtin na vâk in nau. Mun dang vak sim kit hitin u, bung 27, châng 2 a kipat ah châng 5 chan. Ama chun a kiang in, Ngai tia, ka têk ta ma ma hen, ka thi ni ding la ka he pua'n; ziaziakchun tu'hin lungsiat tak in la van, la thalbawmte leh la thalpite keng inla, gam ah va chia inla, sakhisa ei va puakpiak in; ka thi ma maljawlna ka hun piak theina dingin, ka du gual tak in me tui tak ei bawlpiak inla, ka nêk dingin ka kiang ah hun chawi in, a tia. Chun Isaak in a chapa Esau a ho lai tak Rebeka chun a la he ta; ahi'n, Esau chu sakhi va kâp a, hun paw dingin gam ah chun a chia ta. Pathian in a thu ei malsawmpiak hen la, pauchapna vak mang ka. Lalpa, la hepina mak tak mai chang in, tu zan hun ah hin nangma chanchinpha thu, chanvo poimaw tak mai lua thei ding ah damna lei pia, hun pha lei siampiak ziakin kipâk thu ka gen ahi. Tu zan hun a hun chomcha khat ka hung dinna ding ah hin, kochuam mite, mipite doidan hilo ah nangma doidan gendok thei dingin ei panpi inla, kochuam mite la chate â ding ah hinna chawmtu malsawmna hi thei dingin la thu hung supung in, ei dinpi in, hun chomcha khat la khut kikolsak in, la lopina dingin ka Lalpau Jesu'n ka don hi. Amen. Pathian thutepna mihingte ti hi tunlai ah ka lungthim ah lian ma ma khat thupi ahi. Pathian in mihingte kiang ah hi bang ziak ahi thu a la tep khawk khawk ahi diam ti hi a ngaitua kham ting in ka he. Pathian, lalte Lal, pathiante Pathian, Pathian lopi tak mai, thil zosia bawl thei, a umlo umsak ah, a um lai le la mang sek Pathian, zia tak ah thil bawl thei tak Pathian chun mihing tawm tak mai, bangma hilo, zia gual ah gitlona leh sualna a dim mihingte kiang ahi bang a ti leh thu tep a, bang a ti leh mihiamte hi Pathian in zia bang lawm ahi a ngaikhawk a hem ti hi tuni hin ngaituana le i nei kha mai thei ui. A nei kha nailo, a la gel kha lo i um tâk inle ngaitua thak ting in ka ngaitua ahi. Thutiamtu chu Pathian ahi. Zia tak ah mihingte kiang ah thutiamtu Pathian hi a thutep ah hin a ginum a, a thutep ah hin a ding det zing a, a thutep hi a pêl ngai pua, a thutep hi hemil ngailo Pathian ahi. Mihingte kiang in thu a tiam a, a tiam zaw phat tak ahileh, he pha talo in, ngaisak lo in a nusia ngai pua. A he zing ah, a thutep suklawtin theina dingin Pathian in a thutep chu a delzui zing ahi. Ama vang mihingte hin thutiam i nei sek a, i thutepna leh i kitepna hin i ding det zo ngai pua. I thutep tunin thu i tiam a, khat kiang in khuti khat hi ding tin i tiam a, i tiam zaw phat tak ahileh chawmlo kâl in i hemil kit pai sek uh ahi. Zia chu mihingte i thutep ah le i din det zaw lona ahi. Ama vang tuni hin van Pathian chun mihingte kiang ah thu a hung tep tâk mai hi a lopi khop mai ka sa ahi. Zia tak ah hin tuni hun ah hin Pathian in a tepna, ahiloleh a la hopi mi tamtak Bible ah hin mu ding a um a. Ziate a leng ah chun gen theilo ding hi. Abraham hinkhua kipat ah hin tunin Pathian thu a la zilkhawm hitiu ti hi ka doitel bik chu ahi. Abraham hi Pathian in a ko a, Abraham kiang ah hin Pathian in thu a la tep a. Bang ziak a Abraham khel khel hi a la têl ahi diam? Pathian ngaisak, ahiloleh mipil ma ma, thiam ma ma, mi pha ma ma vannuai ah chu tamtak um dingin ka ngaitua. Ahin Abraham hi Pathian in a kodok a, Abraham kiang ah hin thutiam a la siam ahi. Zia tak ah Abraham khel khel a la ko hi, tulai ah ei mite lak hi hen la hileh kitena ding dan chu, Abraham hi Pathian kona chang tâk ahi puai kiti mai thei ahi. Ahiloleh Abraham pen tak kiang ah Pathian in thu a tep hi ka pom thei puai kiti mai thei. Ahiloleh Abraham hi Pathian in a hetchian lo hina le kiti mai thei ahi. Ei mite hin mi thil khat bang hem ti deu a um phat tak ahileh, a insung ahiloleh a u leh nau kua tawh bang hem khat hi tena in a kimang sek ahi. Mi khat chun thilpha bawl hen la lawting thim le le, a suapite a hem, a unau chanpite a dukdak lo deu, a mimaw deu khat a um ahileh, zia tak ah mimaw pen pen kha a tena in i mang sek u. Zia phat tak chuleh ting a kikoi ngailo ahi. Abraham hile a pa Tera hin milim ho ahi. A pa hin ama khut thiam thil, ama khut suak ngei ngei kha limpi ma ma, tuipi ma ma mi a la hi. A khut ngei in milim a siam a, a siamdawte kha Pathian ahi ti in a la ho a. Zia tak ah ama khut thiam thil leh a siamdaw milimte ho ah chun zia sakhua chu a la kulmut ma ma ahi. Milim hona in tual zawl ah kipat ah hung khanglian a, hung piting chu Abraham ahi. A pa Tera'n milim masang a kun dante, ahiloleh milim seba bawl dante, a na sep dante haw, zia tak ah a toi a chan dan zosia a la hetchian ma ma chu Abraham hi dingin ka ngaitua ahi. A neu ah kipat ah a pa'n milim a ho dan, a um dan zosia a la muchian a, a pa sakhua le kulmut ma ma ding ah ka ngaitua chu Abraham ahi. Zia chu Pathian kona a hung chan mai hi a mak ne ti thei dingin a um ahi. Lei lam ah mihingte tena dan ah chun Abraham hi chu van Pathian, thiangtho Pathian tawh kizom mat ah kipawl mai ding ah hin chu a kilawm lo ahi. Ahinla tunin Pathian in mihingte ngaidan ah hin mi a te ngai pua. Nang leh kei ngaidan ah hin mi a te ngai pua. Mi i te phat tak ahileh chu eima ngaidan ah mi kite sek ahi. Samuel ngei khan le David thaunu ding ah Pathian in a sawl lai ah khan, lei lam tena dan, mihing tena dan ah khan a taksa pian ken in a en a, a mêl put in a en a, a suapite, a ute kha chu leng ding ah kilawm ma ma zing ahi. Kilawm ma ma, kilawm, leng chi ding ah le pha ma ma, a taksa in le tin, a mêl in le tin ma mate kha thaunu ding ah kisak in, Pathian doitel kha ahi pua. Samuel in pawlam lat dan in a en a, van Pathian chun pawlam lat dan leh mihing mitmu ah hin a te pua, lunggil lam lungthim ngaituana sunggil pen ah hin a la te zaw dai ahi. Leng chi ding ah le tinglo, leng ding ah vaihawm ding ah le tinglo, mi neu mi hi kit kep pa David kha Pathian in a lungsung lam a te ziakin leng ding ah chun a ting in a la sim ahi. Tunin Pathian in mi a te dan hi sunggil lam a te ziakin mihing tena dan tawh a kibang theilo ahi. Abraham chule Pathian in a lungthim a la te a, a pa milim hona insung tualzawl kipat ah hung khangdok ah hung piting himaleh, Abraham hin chu a pa sakhua sâng ah hin gêlkhawk zaw khat hi a la nei ahi. A pa sakhua sâng ah, a pa Pathian sâng ah hin Pathian hing hi a la mu chian a, a la he chian a. Zia tak ah milimte haw hi chu Pathian a ting puai. Ka pa hin a khut suak ngei ngei a ho ahi'n, mit a nei in a mu thei pua, bil a nei in a he thei pua, kam a nei in a ne thei pua, a pau thei pua, nâk a nei in thilkim a he thei pua, zia hi vang Pathian tak hilo ding ahi. Ama vang ka pa siam ah, keima leh ei siam a, khawvel leh thilsiam zosia siampa van Pathian, Pathian khat vang chu um tei ding ahi ti in, zia Pathian chu Abraham in a la hawl. Abraham in a lunggil tak ah chun Pathian hing a la ngai ma ma a. Zia Pathian chu a hawl ziakin, Pathian a hawl Pathian chun a hechian ma ma ziak ah chun a la kimusak in a la kodok ahi. Abraham chu Pathian in a hung ko ta, Abraham, la chênna in, la khua leh a gam leh la pa insung leh a mite haw zosia nusia dingin ti in Pathian kona a chang ahi. Zia tak ah Abraham hi Pathian kona a chan a hin kipâk ma ma dingin ka gingcha. Pathian in a ko phat in, Abraham ti a a ko mai ah khan a hun sak pua, a ko zaw in a kiang in thutiam a nei ahi. Pakhatna in, Abraham, zia tak gam hi nusia inla chia in, zia tak ah gam khat ka guat a, zia tak mun ah chun chia in, zia tak mun ah chun hung malsawm ding ka hi, a gam chu hung pe ding ka hi. La taigui a piang, la suan la pâkte'n a lua ding un zia tak gam chu hung pe ding ka hi. Pathian in a la kitepna pakhatna in gam ahi. Zia chu tuni tiang ah Israelte a la chênna Jerusalem lam, Kanaan gam khu ahi. Pathian in Abraham kiang ah a la tepna kha a sugui tung ah, sule a supi ting ngei ah piak le a la pia ahi. A panina in, nam lopi tak in hung siam ding ka hi, a ti. Nam lopi tak in hung siam ing ka ti'n, van ah âksi zat leh nuai ah piau nêl zat a tam in la suante chu hi pung ing ka ti'n, nam lopi tak a hung siampi ting ding ka hi, ti'n Pathian chun Abraham kiang in thutep a la nei ahi. A pathumna in, nang un maljawl tapo chu maljawl ing ka ti'n, nangma hânsia hung law tapo chu hânsia law ding ka hi. Zia chu Pathian Abraham kiang a la kitepna ahi. A palina in, nangma ah la suan, la taigui ah hung piangdok, la suan la pâk ah nangma ah kipat in khawvel ah nam tin na vâk in nau, nam tin in na vâkna nei in nau ti hi, zia tak ah point pali hi Abraham kiang ah Pathian in a la thutepna chu ahi. Tuni hin Pathian thutepna mihingte ti lak ah hin, Pathian thutepna Abraham kiang ah Pathian in a thutep hi bang gual tiang in a del zaw in a sulaw ting em? Ahiloleh nang kiang ah Pathian thutep a um em? Keima kiang ah Pathian in a thutep a um em? Zia tak ah Pathian in ei tep piakna hi bang gual tiang in a law ting em? Mu thei dingin, het thei dingin lawtinna bang gual la mudok uh em ti hi tuni hin ngaitua thak dingin doi um i sa ahi. A mang ma ma khat chu, khawvel khang thu ah hin Pathian a hung kigol a. Zia bep chu hilo in, mihingte khang thu ah hinle Pathian a hung kigol pha kit nalai ahi. Lei siampa, khawvel siampa Pathian ahi ziakin, a siamtu chu a thilsiam ah chun a kigol in a pang teitei ahi. Mihiamte chule Pathian a kipan ahi ziakin, mihiam khang thu ah hin Pathian a pang ahi. Abraham hi Pathian in a hung kodok ta, a kiang in thutep a nei a, zia tak ah a thutepte hi a lawting deu ti'n ka ngaitua. Bible hi ka sim a, Bible i sim ahileh Abraham Pathian in a hung ko ah kipat a hin, a ban ban a i sim to a, i sim to to ahileh, Bible ah Pathian in Abraham kiang ah a la thutep hi lawting lo ding ahi ta deu ti in a kilang thei ahi. A dang chu hetsa hi, gam a la tep piak kha Pathian a pe ngei a. Tuni tiang ah hin Israel mi pumpi, Judate â ding ah chun hamphatna ahi. Tuni tiang ah a nêk sen lo uh hausatna, go thupi tak kisêlna gam, Israel gam hi Pathian in a la piakna, Abraham kiang ah a thutep suklawtinna kha tuni tiang ah hin mi tam mu thei dingin a um ahi. Pathian chu a thutep in a vai gei ngai pua. Pathian chu a thutep ah hin a pêl ngai puai ti hi a kichetna pakhat chu ahi. A ban kit ah chun, nam lopi tak in hung siam ding ka hi a ti. Tuni a vannuai pumpi'n a la buaipi nam Israelte, Judate ahi ua. Kuama'n a la zaw, a la nuaisia, a sukmang theilo nam thupi tak ahi kit uh ahi. Zia lam chule ha gen ka gua puai. Nangma hun maljawl tapo maljawl ing ka tin, hânsia hung law tapo hânsia law ding ka hi a ti. Abraham hi zia tak ah a chênna Ur gam nusia ding ah Pathian kona a la chan ah khan, a gam lei sia nusia a, zia tak ah Kanaan gam zuan ding ah, Pathian gam tep gam zuan ding ah khan Pathian in a la kodaw lai ah khan, Abraham le a chiana ding gam le he masa lo in, khoi tak gam ah khoi lam kipat a zot ding ahi ti le he masa lo in, ginna in a kipandok tak mai a, a chia a, a gam le a va tung ngei a, himaleh Pathian thutep chu a mak khum mai hi. Nam lopi tak ah hung siam ding ka hi, hung maljawl ding ka hi ti pa Pathian khan a taisan ahi teu ti nop um khop hial in, a chia pek a, Aigupta gam a va tung a, Aigupta gam a tun phat in, Aigupta lengpa chun Abraham zinu chu Sara chu a la lâk piak a, mêlhoi ma ma ahi ziakin lengte chun le a la en la hi ngei ding ahi. Himaleh zia tak ah hin Abraham in zuau thu a gen khat hi a um a, a zinu kiang in, min a hung dot ahile, ka pawsal ahi ei ti kin la, ka suapi ahi ei ti zawn, nangma hi mêlhoi tak la hi ziakin dan leh nangma ziakin ei that intin uh, nang chu hung kipui khan a, ziak ah chun ka mêlmate lak ah ka bit theina dingin ka suapipa hi ei ti'n a ti. Ka suapipa hi a ti ziakin Aigupta lengpa khan nungak thiangtho pui in a la kipui ahi. Ahin zia lai tak ah zan Abraham um ding dan hi ka ngaitua a, zan khawsawt ah, zan dâk 10, 11, 12 a hung git hun vel ah hin, mite chu lum intin uh, imu thip zo ta'n tin uh, lungmuang tak a chawldam hun uh hi dingin ka ngaitua a. Zia hun ah hin chu Abraham, a zinu kilâk piak ah hin chu imu khel dingin ka gingcha lo ahi. Imut malak lak ah kilek vel vel, kilek vel vel intin, tho zel intin, vâk vel zel intin, tuang lai ah chun sak leh thang in vâk intin, lum zel intin, chu zel intin, zan khawvâk ah mit chang khat le sing dingin ka gingcha lo ahi. Ahinla zia tak ah hin a mak ma ma khat chu, Abraham zuau genpa khan a thuak pua. Zan khua chun zia tak ah Aigupta lengpa kha Pathian in a gawt a. Zia tak ah zuau genlopa khan a thuak dai ahi. Zuau genpa Abraham khan thuak lo ahi. Zia hin nangma hun maljawl chu maljawl ing ka tin, hânsia hung law chu hânsia law ding ka hi ti a, Pathian in a la tepna kha a guitung. Pathian in Abraham hi a taisan puai ti a kichian ahi. Zan khua sukgenthei a um ziakin zingkâl phat in Abraham bang a ti leh ei them le hem, ka suapinu ahi la ti ziak a ka la kipui ahi. Ka zi ahi bang a ti a ti lo le hem. Zia hi la zi ngei chu ahi tin, a zi chu a pe kit a, a sukha him him pua, zia bep chu hilo in, gan gual tamtak leh a piak be nalai a. A lâk ah khan, a kipui ah khan, Abraham zi a kilâk ah khan, a man ding tin thilpiak tamtak a dong a. Zia tak ah zan khua lengpa sukgenthei leh gawt a um, zingkâl khua vak phat in, kisuan la man le hi ta'n tin, thilpiak gan hon tamtakte tawh Abraham kiang ah va thak dingin a suakte a sawl ahi. Tuni hin haksatna a tuakte haw zosia leh Abraham â ding ah chun malsawmna ahi veve a, Pathian thilhitheina kilatna ahi kit ahi. Abraham kiang ah thutiamtu Pathian khan zia hun lai tak ah hin a thutep hi guitung talo ding ahi ti'n a kilang. Himaleh Pathian chun a thutep suklawtinna ding ah chun a thilhitheina kidang tak a mangcha sek. A hung kipan kit a, Gerar gam a hung tung a, Gerar lengpa hinle a la lâkpiak kit dai ahi. Zia tak ah a zi ni vei hial lâkpiak in a um a, Abraham dinmun ding hi a zi hepi tak a ngai ngawi ngawi kilâkpiak hin chu a lunggel hi sâng ma ma dingin ngaituana a um ahi. Himaleh Pathian in a kiang ah thutep suklawtin theina ding ah chun Abraham chu lam chuam chuam in a pui a, a thilhitheina a musak ah, a hetchiansak ahi. Gerar lengpa chun le a zinu chu a sukkhâkpiak pua, a kiang in a pe kit ahi. Ahin tuni'n ka vak gen nop pen pen chu, Pathian a thutep ah hin a ginum hi ti hi ka gen nop ahi. Pathian chu nang leh kei â dingin a ginum a, a thutep ah hin a pêl ngai pua. Mihingte'n thu i tiam ah i thutep ah hin i ding det sawt ngai pua. Mihingte ginum lo leu hinle, Pathian vang ei uh â dingin a ginum zing ahi ti hi tuni'n i hetmil lo ding doi um sa ahi. Abraham kiang ah hin thu a tep hi a law, nam lopi tak a hung siam ding ka hi ti hi Abraham zinu Sara hi a teng nung tiang ah hinle cha a nei kit pua, zia hi a mak khop mai a. Bible ka sim lim ah hin Abraham chu malsawm ding suan leh pâk tam tak hing ding, nam lopi tak mai a siamdok ding ah Pathian a tep ahi zing lai hin, cha nei talo a zi hung ching ta. Kum 80, 90 lam hung ting ta. Numei kum 90 lam têksepi hi ta'n cha hing nailo. Ahi vang ah Pathian in nam lopi tak a hung siam ding ka hi a ti hi. Bangtidan ahi diam, Pathian hi a thutep hi guitung lo ding ahi ta diam ti'n ka ngaitua ahi. A zinu Sara chule lungdong gawp le hi ta'n tin, E khai, tunin keima hi têksepi ka hi ta'n, tuni tiang ah hin cha ka hing ta pua'n. Zia tak ah ka suangnu Hagar hi kipawlpi inla, ama lak kipat in cha ei hin piak in. Zia tak ah ka suangnu kipat ah cha hing chu keima'n ka cha gual in pom ing ka tin sim mai ta'n ka, a ti. Zia chu Abraham in le a la amen hiu ing a. A suangnu lak ah kipat in cha a hing a. Himaleh zia chu Pathian thutep kha ahi nai pua. Abraham chun tu'hin zia tak ah suangnu Hagar ah kipat ah hin chapa doi um tak ka hing ta hilam, Pathian in ei la guat piak, ama kipat ah hin suan leh pâk thupi tak, nam lopi tak a tundaw ding chu hi ta'n ei tin, hawmthaw ma ma leh doi ma ma dingin, lungse ma ma dingin ka ngaitua ahi. Zia ngei ngei hi chu Pathian ei piak, ei guan piak chu hi ta'n a ti in, a ngaituana um tei tei dingin ka ngaitua ahi. Ama vang Pathian guat kha ahi nai pua. Zia tak ah Abraham chu a puanbûk ah um lai in, vansawlchâkte chu a hung suk ua. Abraham in a la ko a, a in in a ko lût a, tui a dawnsak ah, a chawldamsak a. Zia hun lai tak ah Pathian ah kipat ah thu hung tung chu, Abraham, kum kit tu hun hileh la zi hin chapa doi um tak hing ding ahi, a ti. Insung lam ah Abraham zinu Sara chule zia aw ging chu a het phat in a nui hi a ti chu. Ka lunggel dan ah chun Bible kizik vang chu ei puai. Abraham zinu insung la um um in, kum kit tu hun leh la zinu Sara hin chapa hing ding ahi ti thu a gen a hin, e khai, zia tak ah Sara lunggel ding chu, keima têksepi kum 90 lam mi hi ta hin, chapa mang ka hin ding chu gingcha bêk bêk dingin ka gingcha lo ahi. Ama chun le gingcha lo kawm kawm in, têksepi hin ka numei hina zosia kichai tai ti nuam dingin ka ngaitua ahi. A numei hina zosia le a mualpho ta, a chi zosia le a hul ta, a numei pangai zosia a chia mang ta, cha hing thei talo, a cha hinna ding ah hâtna le nei talo, a numei hina zosia, a calendar zosia kichai ta. Himaleh Pathian thu ah chun chapa hing ding ti ahi. Ama â ding ah chun le ginchâk um lo tak himaleh, a gentu chu Pathian ah kipat ahi ziakin a lungthim in a kitepte kiu ahi. Abraham chun le a lungthim in a kitepte a, a zinu Sara in le a lungthim in a kitepte ahi. A kum kit zia hun ma ah chun chapa doi um tak a hing ta. Zia tak ah hin ka vang ngaitua ahileh, Abraham le kum 100 lam mi hita, a zinu le kum 90 lam mi hita. Abraham le a pawsal hina, chapa hinna ding ah chun a hâtna a kichai ta. A zinu chule cha hinna ding ah chun hâtna himhim nei talo. Têksepi hita nung ah chun chapa doi um tak mai a hung hing ta ahi. Zia hin chu, aw khai, Pathian thutep hi lawting lo ta ding ahi diam? Pathian in Abraham kiang ah thutep hi guitung lo ding ahi ta diam? Suangnu ah kipat ah hi zaw ding ahi diam ti ngaituana um zing lai in, zia tak ah suangnu ah kipat ah kha hilo in, Pathian thutep, Pathian thilhitheina mawng mawng in a gui tung zaw ahi. Têksiat nung, thi hul nung ah cha kihing kiti chu a mak ahi. Mihing hi theina zosia kichai ta, numei pangai zosia kichai ta, a numei hina mualpho kei ta. Himaleh zia nung ah chun mihing â ding ah chapa hin theina, thilhitheina, thahatna um talo nung ah chun Pathian thilhitheina in chapa hin in a um a, Pathian khut hat in, Pathian in a thutep a suklawtin theina dingin, zia tak ah chun Pathian thilhitheina chapa hinsak in a um ahi. Zia tak ah hin mihing hitheina hilo, Pathian thilhitheina ahi ziakin, Pathian khut hat, Pathian khut changlam chapa, Pathian thilhitheina chapa ti leng dik pen dingin ka ngaitua ahi. Pathian thilhitheina kihing chapa chu Isak mêl doi um tak chu a hung piang ta ahi. Ama a kipat ah chun a suan a pâk hung chia to in, tuni tiang ah Israelte nam lopi tak mai ah khawvel mite hetkham ding ah hung umdawnau hi, zia tak ah têk nung ah Pathian thilhitheina cha kihing ah kipat ah chun tuni'n a khang a hung chia in nam lopi tak mai in Pathian a siamdok ahi. Zia tak ah amau khang hung kipiak sawn dan ah hin Pathian thilhitheina hiloleh chu ahi thei ding khat cha le um puai ti a kichian ahi. Zia tak hin neu khat, Isak chapa têk nung cha, vuai nung cha, a nei sun sun hawmthaw ma ma chu, zia chu mang ah Pathian ho dingin Pathian kona a chang kit a. Abraham la chapa lei ho ding ahi. Abraham lunggel hi sâng ma ma dingin ka ngaitua. Ka têk nung cha, zia hile chapa chang khat nei sun, ka hawmthaw ma ma hi hâlvam ah Pathian âng ah ka hâlvam ding ah ei kidon kit hi. Abraham hi phun nawi hen la, lungna hen la, Pathian chu mawsak hen la hile le oimaw um puai ka ti ahi. Ama vang Pathian chung ah chun a phun nawi diak pua. Lalpa'n ei pia, vaivut suak ta nung chule Pathian in mihing a chansak kit thei hi ti a taksang zo hi ka ti ahi. A chapa khan Moria tâng in Pathian a va ho a, maichâm chung in a chapa a koi a, chem a la dok a, sun ah maichâm ding ah a chapa that ding ah kisak lai tak in Pathian aw a hung tung a, a hen lai khan le Pathian aw a tung pua. Ahilole maichâm chung a koi ah khan le a hung tung diak pua. Sun ding ah kisak lai tak ah khan, a sut ding kuan ngut ngut ah khan Pathian aw a hung tung ahi. Abraham, la chapa, la chapa chang khat nei sun, naupang chung ah chun la khut thak in, Pathian aw a hung tung tai, Pathian lopina chang hen la. Kihei inla, la nung lam vak en ti. A kihei a et le, zia tak ah bûk lak ah kêl a ki a kit awk a mu ta. Zia kha a la maichâm ah chun hâlmang thillat in a chapa Isak thasâng in a lan ta ahi. Abraham lam ah chun chu, mihing lam ah chun, zia tak ah maichâm ah kilan a, maichâm ah mei ah kihâlvam kha Isak kha hi talo in kêl, belam kha ahi ta. Maichâm ah kihâlvam kha belam ahi. Himaleh, van lam ah Pathian mitmu ah chun, belam kha hi talo in, Pathian in zia tak ah belam kihâlvam pen kha a chapa Isak kihâlvam in a pom piak ta hi, Pathian lopina chang hen la. Tuni hin mihing lam ah chun chu maichâm ah kihâlvam kha belam ahi. Pathian lam ah chun chu belam hi talo in, a chapa Isak kha hi zaw ta ahi. Tuni hin unaute, Pathian in ei hepina, Pathian in ei ua ding a, a chapa chang khat neisun a hung sawl a, Kalvari ah khan ei hung hawl a, ei hung tandok ta. Mihing lam ah chun chu cross leh ka thi kha Jesu Khrista Pathian chapa ahi. Ama vang van lam mitmu leh Pathian mitmu ah chun chu cross ah hung kikhai kâng ah, cross ah thisan luang ah hung chia kha, a chapa Jesu hilo in, mihingte, migilote kikhai kâng ah, a thisan luang ah migilote kithat in Pathian a sim ahi. Tuni hin Jesu Khrista thina leh a thisan luanna kha mihingte thina leh mihingte thisan luanna in Pathian in ei pom piak ahi. Mihing lam ah chun chu Pathian chapa ahi. Himaleh Pathian lam ah chun chu mihingte, a gilote kikhai kâng ah, a gilote kithat in Pathian ei sim piak a. Khrista thina chu nang leh kei thina in Pathian ei sim piak a. Khrista a hung kipumpiakna chu nang leh kei kipumpiakna in Pathian ei sim piak ta ahi. Tunin Khrista felna chu i felnau ahi ta. Khrista thianthona chu i thianthonau ahi ta. Khrista ginumna chu i ginumnau in Pathian ei sim piak ta ahi. Tunin Khrista vang ah thiam chang leh Khrista jal ah hukdamna chang ah van khawpi golua thei ding ah siamte hi ziak un tuni hin Lalpa Pathian ei ua ding ah thutep supi ting leh a thutep a pêl ngailopa, a thutep a ginumna jal in tuni hin migilote'n hukdamna i chang thei uh ahi. Tunin hukdamna i chan uh hi nang leh kei fel ziak ahi puai, nang leh kei chawnphat ziak ahi puai, i na pha sep ziak uh ahi puai, thilpha i bawl ziak uh ahi puai. Pathian in ei hepi a, a chapa Jesu Khrista ei ua ding ah hung kipiakna jal in tuni hin ngaidam leh hukdam ah um hiu ti hi i hetmil lo ding doi um ka sa ahi. Nasep ziak, thilbawl ziak hi hen la hileh, kuama hi Pathian masang ah hin a ting zo ding um lo ding ahi. I na pha sep ziak ah hukdam kihi hen la hileh, i na pha sep leh i thilpha bawl chu kisuanpi ding ahi. Ama vang mi kuan le kisuanna a nei theilona dingin thil thawn piak in hukdam leh ngaidam i hiu ti ahi. Tuni hin a thawn a ngaidam, a thawn a thiam chang i hiu. Zia hi na pha sep ziak ahi puai, thil piak piak ziak ahi puai. Mihing ah kisuanna bangma um theilona ding ah chapa jal liu liu ahi ti hi tuni hin i hetmil lo ah i vangphatnau hi man chian thei dingin Lalpa'n ei malsawm zaw hen la. A leh zia tak ah hin Abraham kiang ah thutepna hi suklawtin theina ding ah hin Pathian in Abraham hi a thasuak him him pua, a taisan kha pua, a khang a khang ah hin ama bep hilo in a chate khang hile a hung zui to nalai ahi. Isak in zi a hung nei a, Isak zi chu Rebeka ahi. Rebeka tawh a hung kichêng u. Ahinla zia tak ah hin a mak khat kit chu, Isak zinu Rebeka hile zia tak ah Sara gual tho ah khan a ching kit a, cha a nei thei pua. A chawmkim lam in gen in, cha nei theilo in ching ahi kit a. Cha a doi a, Pathian kiang in a don a, a pauchap sek a, himaleh cha nei diak pua. A pawsal kiang in cha ei hin piak in a ti. Himaleh a pawsal chun le doi thu leh ama doi têlna in cha a hing thei diak lo ahi. A cha nei theilo leh a chinna kha ama doi têlna ahi pua. Tunin nang leh kei le i dinmun uh hi eimau doi têlna hilo in, Pathian in ei guat piakna leh ei koina mun ahi ziakin, tuni hin a pom dan i thiam ding hi a poimaw ma ma ahi. Ching cha nei theilo a um chu, têk nung kei in a pauchap chap vang in cha a nei pua. Himaleh Lalpa Pathian thilhitheina kipat in Rebeka chun le nau a hung vop kit a. Nau a hung vop a, a gilpi sung in nausen pani a um kit a. Khawvel khang thu a le um kha lo ah ka he. Khawvel khang ah mihingte lak ah, numei lak ah nau vop, khawvel ah mi zia zat hi ka he ta. Ahinla ka het patna chu Rebeka hi ahi. Nau a kiphit vop le a tam a, ahiloleh ni leh thum nei le a tam a. Ziate zosia lak ah chu a mak pen pen chu Rebeka gilpi sung ah hin nausen, khawhe thei nailo chu a kidel in a kisual u, zia hi ahi mak ka sak pen pen. Gilpi sung ah khaw he thei nailo nausen pani um chu a hung kidel a, hung kinau a, hung kisual mai uh hi. Rebeka le lungkham talua in Pathian a dong a, Lalpa, zia gualpi hi bangti thu ahi tam? Pathian a dong a, zia tak ah lungkham tak a um lai ah chun Pathian a kipat a hilchianna chu, Rebeka, lungkham kin, ngai tia, la gilpi sung ah hin chi ni ah nam ni a um in, thuthung pani a um in, zia tak ah la sung ah thil pani um hi bangtik lai ah le kituak ngailo ding, kiho thei ngailo ding ahi. Thuthung pani ahi, ti in hilchianna thuthung pani ahi. Gendan khat kit ah chun, zia tak ah gilpi sung ah um kha sakhaw lam a ding ah chun le a gen thei kit a, nam ni, gendan zat chuam chun nam ni a um hi, ahiloleh thuthung pani a um hi, ahiloleh la gilpi sung ah hin dan thu etsakna ahi ti lamkai le a kai thei kit ahi. Zia tak ah a gilpi sung ah nausen kina kha a lungkhampi a, zia gualpi ahileh kimisuak zo ding a hem, kidam khawsuak ding a hem a ti. Himaleh tuni hin Rebeka gilpi sung chau ahi, nam ni thuthung pani um ahi pua. Nang leh kei gilpi sung ah hin, lung sung ah hin le thuthung pani hi a um ve ve ahi ti i hetmil lo ding a doi um khawp mai hi. Nang leh kei gingtute, mihingte lungsung ah hin thuthung pani a um a, pakhat chu tisa doina, mihing pian ken mizia pakhat ahi. A pakhat kit chu Pathian ah kipat a dan thu, zia tak ah tisa leh thagau hi a kido a, kido a, a kidel in a kina zing ahi, a kiho thei ngailo ahi, a kithutuak thei ngailo ahi. Zia tak ah Pathian dan thu, Pathian thu chun tisa chu a zaw phat tak ahileh Pathian chun gâl a zo a. Himaleh zia tak ah tisa leh thagau, mihing lungsung ah thil pani um hi, nang leh kei lungsung le a husin in a kidel zing ahi. Zia tak ah a sia leh pha kidel zing lungsung ah um pa hi, i thi tawh kâl siau hi bei ngailo ding ahi. I thi masang siau a um zing ding dan thu thuthung chu ahi ziakin tuni hin i mêlma kha, zia tak ah inthangpa, insakpa kha i mêlma ahi pua. Ahiloleh ei gensete, ei gai gai zingte kha le i mêlma ahi diak pua. I mêlma dik tak chu zia tak ah eima lungsung ah um, Pathian dan kal, Pathian dan thu kal zing ziang, Pathian thu, thagau thu do zing ziang pen, i thagau lam hinkhua sukbasam ko zing ziang pen hi i mêlma dik tak chu ahi. Tuni hin midang, ei hilgaite, ei gensete haw kha i do ding ahi pua, i mêlma ahi pua. Mêlma chu eima lungsung ah um gitlona, tisa sual hi, gitlona chu mêlma ahi ziakin, mani kido a, mani kizo ding ah hin tuni'n i Pathian ei chial zaw ahi. I suapite, i mihing chanpite do dingin Pathian in ei ti pua. Dial mat in, khawvel ah gâl hat pen pen ah ka het chu, nisin hun sin ah a mêlmate tawh kido a, a mêlmate va do a, va zo a, gâlmatchâkte leh gâl lul a hung kile kitte, ahiloleh gambung leh gambung kido a, zia tak ah a mêlmate va zo a hung kile kitte khu gâl hat ka ti puai a ti. Khawvel ah gâl hat ka sak pen pente chu nisin hun sin ah ama leh ama kido a, ama leh ama kithunun zo zingte chu khawvel ah gâl hat pen pen ahi, a la ti ahi. Tuni hin Pathian in gâl hat a ti chu mani kithunun zo zingte, mani kizo zingte, ama lungsung a thil phalo bawl nopna hung umte haw zosia, nuaisia phatna zo zingte hi khawvel ah thagau lam thu ah gâl hatte ahiu ti hi i hetmil lo ding doi um sa ahi. Zia mi pan a, mêlma i do ahileh, mêlmate chu chem mûk hiam a, chem sau ah, a mûk hiam ah chun a kidawt a. Himaleh thagau chem sau pan a, thagau gâl dote chun Ama lam zawk, ama sual zawk kha a dawt in, a sun in, a do in, a zo zaw ahi. Midang lam hilo, mani kithunun ah ama ah gitlona sual hung hingdok gote kha a do zaw sek ahi. Tuni hin mêlma hechian ah do a zo thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. A leh Rebeka chun nau a hung nei ta. Chapa a hung hin phatin, pakhat chu a hung piang masa, piang masa chu a taksa, a mêl, a vo sua san seng sung in, mul hau tak ahi ziakin a min dingin Esau a sa. A nungnung ah chun khat a hung piang zui kit a, khawvel ah nau piang lak ah record ah ka koi, a mak pen pen ah ka koi khat chu ahi. A piang masa pua zaw Esau keng kha a hung tu zui a. Nausen khaw hethei nailo in, a piang masa zaw keng tawh tâl ah tu a hung tudok, a hung zuidok kiti chu thil mak tak ahi. Zia gual nau piang hi a he khai um ta diam uh? Ka het patna hi zia khel hi um kit ta ding le ka gingcha lo ahi. A leh a hung piang gel gel tau a. Ziaphat ah chun mi mul nam, mi ti nam ahi ziakin piang nanung zawk chu Jakob a sa ta ahi. Zia tak ah hin Jakob ah kipat ah leh Esau ah kipat ah hin Pathian dan thu, Pathian thilhitheina, Pathian in a thutep a suklawtinna ding ah hin thil mak tak tak hi a hung um to ahi. Mihing hitheina hilo, Pathian thilhitheina kipat in chapa hin in a um a, a khanggui hi a tan vang vang, a tan vang vang a. Himaleh Pathian thilhitheina jal ah chun tan lo in a kipe mat ham ham ahi. Esau chu gamvâk mi ahi, sakâp mi, sakhi kâp sek ahi ziakin a pa hin a doisak a, malsawm ding a gu. A nu Rebeka hin ahileh chu Jakob in a um hiat hiat, gam a pawt kha lo, gam a sa man ding a chia kha lo, gamvâk kha lo, in a um hiat hiat chu a nu tawh kikol tam deu hi ding ahi. A nu chun Jakob hi a doisak kit a. Isak chu têksia a hung hi. A thi ding kuan phat in, Ka chapa, hung inlang ei nai tiam in, bangtik ah ka thi ding ka hethei ta puai. Ka thi masang ngei in mal ka hung zawl theina dingin, la thal la'n la, gam ah chia inla, sakhi va kâp inla, zia tak ah sakhi sa chu ka du dan tak in huan inla hung chawi inla, la sakhi sa chu nêng ka tin, mal hung sawm ding ka hi, hung malzawl ding ka hi, a ti. Zia tak ah hin Esau chu gam ah sa kâp ding ah sawl in phût in a um a, ama khut ngei ngei ah a kâpsa, ama khut ngei ngei ah a lamdaw, a matsa, sakhi sa, a pa du dan tak ah huan dingin phût in a um a. Zia a kihonau chu Rebeka hin a la he guk khel khel kit a. A chia, a chapa neu zaw Jakob kiang in, Ka chapa Jakob, hung tiam in, tuni hin ngai tia, la pa hin la upa Esau hi malsawmna piak gua hi. Chia inlang, gan gualte lak in kêl gualte kha pani va man inlang, kin tak in hung chawi in, la pa me du dan tak in huan ing ka tin. La pa kiang in chawi inlang, la gen gual in sakhi sa ka hung puai, mal ei zawl ta'n va ti'n, a ti. Ahinla zia tak ah hin a nu Rebeka chu a pa Isak ah kipat a malzawlna lâkdaw tei ding buaipi in, buai in a buai zing lai in, Rebeka buaina tawh Jakob buaina hi a la kibang talo ahi. A kibatlona chu bang, Jakob chu mi mulnam ahi ziakin, Aw, keima'n mi mulnam ka hi, ka pa kiang ka chia leh ei nai tiam in tin tin ei khoi vêl hen lang hileh, Ka upa hi mi mulhau tak ahi ziakin, maljawlnau sâng in hânsia ei law kha ding ahi. Ziak ah chun hi thei pua'n a, a ti. E ka chapa, chia in va bawl in, a maw zosia leh hânsia zosia chu keima chung in tung ta hen, a ti. Ziaphatchun, Jakob chun a gan gualte lak ah, kêl gualte lak pani a va kai a, a nu chun a that a, a pa me du dan tak in a huan a, zia tak ah a pa du dan, a pa me du hechian kha a zinu Rebeka ahi. A pa me du dan tak in a huan piak a, a chawi a, zia tak ah maljawlna lâkdaw theina ding hin zuau thum awn in na a sêm uh ahi. Jakob mi mulna mul neilo pa kha, kêl vun in a dawngna zosia a tuam a, kêl mul in a tuam a. A panina in, Esau hilo hialpi kha Esau ka hi a tisak a, Esau puansil in a thuam kit a. Sakhi sa hilo kêl sa kha, sakhi sa hi ti in a pa kiang in a sawl kit a. Zia tak ah hin Rebeka hin chu a chapa a doisak ma ma Jakob in malsawmna a channa ding ahi phot leh, zuau gen le thi le huam in pan a la ahi. Ahin zia lai tak ah hin Jakob leh Esau hi thuthung pani etsakna ahi ua. Esau chu ahile Sinai tâng ah Mosi dan thu etsakna ahi. Jakob ahile Kalvari tâng ah Jesu Khrista etsakna, thuthung thak etsakna ahi. Esau chu ahile gam ah ama khut ngei ngei a sa va man a, a pa du dan tak ah ama khut ngei ngei siam a hung pawt ding a phût ahi. Thuthung lui dan, thuthung lui ah Sinai tâng ah dan thu chun mihingte chu fel dingin a phût a, thiangtho dingin a phût a, mani kihi thiangtho a, mani kitodel ding leh thilpha bawl a, thilpha bawl leh hing ding ah, thilpha bawl leh maljawlna chang dingin a phût a, thilphalo a bawl ahileh hânsia dong dingin, thilphalo a bawl ahile hânsia chang a, sapsiat hi dingin, a sep dungzui ah um dingin dan thu chun mihingte a la phût ahi. Himaleh tuni hin, zia tak ah hin Jakob dinmun ah hin i va et ahileh, Jakob hin a pa kipat in malsawmna a va la dok ta. A pa du dan tak ah Rebeka'n a me huan chu a chawi a, a pa kiang in, He pa, lei sawl gual in gam in ka chia'n sakhi ka va man la, me du dan tak in ka huan tai, zia hi ne inlang mal ei jawl ta'n, a ti. A pa chun, La aw chu la Jakob aw ahi'n, la kivanna la gim chu la Esau ahi. Zia tak ah hin a mak ma ma khat a um kit a. Isak hin a chate hi a hetkhen lo ahi diam ti tu. A chate hekhen lo ahi diam? Hekhen talua ahi. La aw chu Jakob aw ahi, la kivanna chu Esau a ahi. A khoi ah Esau van chule a khut in a hechian talua ahi. A aw chule Jakob ahi chu a hechian talua ahi. Himaleh, hesa kawm kawm ah bang ziak ah Jakob chu malsawmna a piak ahi diam? A ziak chu Pathian thu, thuthung etsakna ahi ziakin, Pathian thutep ahi ziakin, Isak chun le hesa kawm kawm ah a chapa neu zawk chu Esau maljawl ah Jakob chu a maljawl ahi. Maljawlna a pia, a piak zaw phat in, zia tak mun hi ka um sawnna ding leh ka um denna ding mun ahi puai ti chu a kihetchian a, kin tak in a pa âng ah kipat in a taidok ta. Esau chule gam ah kipat in a hung vaitung ngal ta. Sakhi sa chawi a, He Pa, lei sawl gual in ka va bawl ta'n, ka sakhi sa hi nen lang mal ei zawl ta'n, a ti. Aw ka chapa, la masang tak ah hung a malzawlna ka la piak kha kua ahi tam? A chapa Esau chu a lungna ta, a naupa Jakob chu that ding gua in, amau kikâl ah hin kilemlona a piang ahi. Ahin Pathian thuthung etsakna ahi ziakin, zia hi a mak chu ahi. Pathian in ahi theilo lai leh ahi thei in a siamna chu ahi. Dan thu chun mihingte fel ding leh thiangtho dingin phût maleh, tuni in mihingte dan thu dungzui ah chun thiamchang zo ding khat cha le a um pua. Dan thu zui bukim zo le kuama a um lo ahi. Himaleh dan thu ah chun mihingte thiamchang zo lo in, gan thisan ah chun le sukthiangtho thei hilo maleh, thiamchang zo talo maleh, Kalvari tâng a thuthung thak dan ah chun, a chapa Jesu Khrista jal ah chun, tunin migilote kha thiamchansak, malzawlna chansak in a um a. Tuni hin Jakob kha malzawlna a chan kha bang ziak hem ti leh, a nu sepsa jal ah khan Jakob in malsawmna chang ahi. A pa me du dan hechian kha Rebeka ahi. A pa lunggel doi dan zosia hechian kha Rebeka ahi. Rebeka chun a pawsal Isak doi dan zosia hechian ziakin, a doi dan tak in a bawl a, a doi dan tak ah a sepsa mangcha khan, Rebeka sepsa, a me huansa chawi ah Jakob a va chia, zia chun malsawmna chang ahi. Jakob in a nu jal ah malsawmna a chan gual in, tunin migilote'n malsawmna i channau leh hukdam i chan theinau kha bang hem ti leh, Kalvari ah Jesu Khrista'n ei ua â ding ah thongna leh ei ua â ding ah ei sepsakna jal ah khan tunin thiamchan a um i hiu ti, malsawm a um i hiu ti i hetmil lo ding a doi um khop mai hi. Zia tak ah hin Abraham kiang ah Pathian thutep a palina kha bang hem ti leh, nangma ah namtin na vâk in nau ti ahi. Nangma ah kipat in, la suan ah kipat in, zia tak ah nangma ah kipat ah nam lopi tak mai ka siamdaw ah kipat ahi, khawvel ah namtin na vâk intin uh, namtin in zalenna mu ding ahiu ti a Pathian in a la thutepna kha, zia tak ah Abraham khanggui ah kipat ah hung chia to, hung chia to in, suan hung kipe sawn, kipe sawn in Joseph tiang in Abraham suan ahi to pek a. Abraham suan ah kipat ah khan Jesu Khrista hung piang a, Khrista jal ah chun khawvel ah namtinte'n hukdamna a chang a, namtinte'n gitlo ngaidamna a chang a, namtinte'n zalenna a chang a, khawvel ah mi zosia â dingin zalenna, hukdamna kot a hung kihong a, thiamchansakna a hung um ahi. Pathian in a thutep a suklawtin theina ding ahi, mihingte a taisan pua, a khang a khang ah hin a zui zing a. Pathian chu a thutep ah hin a pêl ngai pua, a thutep ah ginum tak a um ziakin tunin nang leh kei in hukdamna i chang u, Pathian i nei thei u, Pathian chu i hetchian thei u. Tuni hin zia i hetchian bep uh hilo in, i maban ding le Pathian in ei guatlawk piak nalai ahi. Tuni a khawvel ah mi zosia gingtute, a diak ah gingtute kiang ah Pathian ei tep piak chu bang a hem ti leh, dan ni phat tak leh rapture ah lâkto a um ding van khawpi, Pathian go zosia lua dingin Pathian in ei tiam nalai ahi. Pathian in gingtute kiang ah a thutep thupi pen chu tu, a umna um ding, van khawpi a um ding, Pathian le ei ua hi ding, a hausakna leh a thilbawl theina leh ei ua hi ding, Pathian Pathianna chule ei ua hi ding a, ei u le Pathian a hi dingin Pathian ei tiam a. Tunin van khawpi lua le ei tiam piak nalai ahi. Tuni'n a thutiam ah ginum zing ahi ziakin, ei u le ginum tak ah ei tiampa â ding ah i ginumna kua hileh, van khawpi chu ei u â dingin leh a um zing ahi ti hemil lo ah, Lalpa Pathian ginum gual ah eimau le i mun chiat ua ginum tak ah pang thei dingin Lalpa'n a thu ei malsawm piak tau hen. Pauchapna mang ka. Lalpa, gen ding ah lei piak zosia gendok thei ta, lei umpi ziakin ka kipâk hi. A kigendokte zosia malsawm inla, la thu hi a hingsa himaleh hung suhing thak kit inla, ga sua thei dingin malsawm in hung vuk ta. Maban la khut in ka kivopsak kit hi. La lopina ding bep in ka Lalpau Jesu'n ka don hi. Amen.